Ech sinn d'Martine Streng vu Gréiwemaacher, si passionéiert Hobbybrennerin an der drëtter Generatioun an do hu mir lo als nei Generatioun mat mengem Brudder zesummen der ganzer Brennerkultur hei viru 5 Joer mat dem Lancement vum éischte Lëtzebuerger Gin eng ganz neien Elan ginn, souwuel hei bei éis zu Maacher wéi effektiv och en Collaboratioun mat ganz vill anere Brennereien. Mengen ech si mer elo do op engem ganz flotten Tour fir d'Brennerkultur am Prinzip méi modern ze maachen. De Berouf vun der Brennerin war, fir mech ass et vläicht éischter méi eng Beroufung, well et eng Hobbysaach ass, déi mir heiheem a Famille am Prinzip scho laang haten. Mir hunn zënter 3 Generatiounen au moins hei eng Brennerei gehat, déi war am Prinzip op ganz traditionell Saache spezialiséiert, well mer als Wënzer och ganz vill Maren haten, déi mer konnte sou vermaarten. Par conter hu mer viru 6, 7 Jar entretemps éis enger Formatioun, eng Formatioun gemaach zu Stuttgart, wou mer dann och mir Jonker mol richteg brenne geléiert hunn op enger, op der Uni Hohenheim. An do si mer dann och geléiert ginn, forcément, dass et och aner Saache gëtt iwwer déi normal Drëppen a Liqueuren eraus, hu mer éis dunn an dem Gin lancéiert. Männerdomaine, wahrscheinlech schonn. Also et ass bestëmmt deelweis ganz, well et vu fréier kënnt, war et ganz sécher e Männerdomaine. Ech muss och soen, dass déi Zäit mat ufanks 20, wou ech mech ganz seriö ugefaangen hunn derfir z'interesséieren, sënn ech lénks a riets vläicht e bësselche belächelt ginn, net zuletzt och heiheem bei mengem Papp. Par conter hunn ech mech do durchgesat an entretemps huet sech awer ganz vill gemaach. Ech menge mir sinn déi Zäit en neie Wee gaangen, mir hunn nei innovativ Produite probéiert ze developpéieren. Den Gin, dat war e ganz neien Domaine, wou hien an och seng seng Brennerkollegen am Prinzip net vill dervu wossten, soudass, well mir mat enger ganz neiem Wëssen a ganz neiem Produit komm sinn, hate mer do relativ schnell duerchaus e gewëssene Respekt, well e ganz nei Erugehensweis am Prinzip do do war. Brennvirgang ass wuel nach dee selwechten, mee den. Dat ass einfach eppes Moderns an do ass dann awer och eng jonk Generatioun, duerchaus och mat enger Fra, kënnt do, kënnt do un. Dass mer e Familljebetrib sinn, huet natierlech dat Ganzt definitiv vereinfacht. Do huet ee schonn eng gewësse Valeur, do huet een e gewëssene Standing, wat mech net eleng als Fra do stoe gelooss huet, soudass mer als Famill konnten optrieden. E grouss weiblech Virbild ass fir mech schwéier ze soen, zumindest mol hunn ech keen un deem seng Linn ech mech därmoossen halen. Ech muss par conter soen, dass ech ganz faszinéiert si vum Betty Fontaine an dat wat hatt do mat engem Familljebetrib uewen aus dem Norde vum Land gemat huet, fir dann hei am ganze Lëtzebuerger Land an doriwwer eraus bekannt ze sinn, dat fannt ech ganz faszinéierend. Weltfraendag ass sécherlech eng ganz wichteg Saach. Ech suivéieren dat duerchaus nawell och, wat do weltwäit gemat gëtt. Par conter zu Lëtzebuerg an eiser Ekonomie fannen ech awer, datt mir, zumools eis, meng Generatioun an och déi kommend Generatiounen, do ganz gutt opgestallt sinn. Zumindest emol hat ech nach ni en Nodeel, well ech eng Fra war, sinn.